warahmatullahi wabarakatuh. Saya Ardiaga Yuda, NRP 0421040021 D4 P3A. Nah, di sini saya akan menjelaskan hasil pemrograman EAS. Berikut soalnya. Terdapat dua conveyor yang bekerja, yaitu conveyor box dan conveyor product. Jika input start di-on-kan, maka conveyor box akan berjalan dan berhenti ketika sensor box mendeteksi adanya box. Begitu conveyor box berhenti, maka conveyor product akan jalan dan sensor product mendeteksi produk yang melewatinya. Jika sudah 10 produk yang berada dalam box, conveyor product akan berhenti dan conveyor box akan memulai kembali, berjalan kembali. Dan jika terdapat box yang beratnya over sampai 50 kg, maka semua sistem akan mati. Langsung saja ke display run PLC. Start, di-on-kan. Kontak bantu membantu menyalurkan kontak ke conveyor box menyala, berjalan. Setelah itu bertemu dengan sensor box yang mana akan mendeteksi adanya box dan mematikan conveyor box. Kontak bantu 2 menyala dan mengakibatkan conveyor product menyala dan memberhentikan conveyor box. Lalu jika sudah 10 produk masuk ke conveyor box, conveyor product akan berhenti dan conveyor box menyala kembali. Kita coba untuk sensor produknya 0.03, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Conveyor product mati dan conveyor box kembali menyala. Untuk berikutnya sistem deteksi beban overnya atau beban lebih, dimana di atas 50 kg ini sistem akan mati. Jika di box beratnya itu melebihi 50 kg, sistem akan mati. Kita coba ketika sensor box mendeteksi adanya barang masuk arus ke conveyor product berjalan. Sensor product, misal ada 4 produk yang sudah masuk di conveyor box dan mengalami beban lebih, di atas 50 kg, misal 51, maka sistem conveyor akan mati. Baik, selanjutnya saya akan menjelaskan tentang simulasi HMI-nya. Berikut komponen-komponen yang dibutuhkan. Ada push button stop, push button start, conveyor box beserta sensor box-nya. Lalu ada conveyor product beserta sensor produknya. Di sini ada lampu indikator buat menandakan jalannya conveyor box. Ini lampu indikator miliknya conveyor product untuk menandakan jalannya conveyor product. Ada juga display perhitungan untuk counternya. Ada juga display untuk memasukkan inputan nominal beban lebihnya yang diminta berapa. Langsung saja kita coba dan simulasikan. PP start ditekan mengakibatkan conveyor box berjalan sampai bertemu sensor box ditekan
akan menjalankan conveyor product dan menghentikan conveyor box. Conveyor product berjalan dengan membawa produk yang akan memasukkan produk-produk ke box yang berhenti. Jumlah produk yang masuk dihitung sampai 10 biji. Untuk menghitung menggunakan sensor produknya, kita tekan sensornya sampai 10 kali. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Sudah 10 produk yang masuk ke box, maka conveyor box akan berjalan kembali membawa box yang terisi produk 10 tadi. Dan conveyor produk berhenti atau mati. Secara terus-menerus atau continue, kembali seperti semula sistemnya, maka ini conveyor box berjalan dengan membawa box kosong lagi bertemu dengan sensor box yang akan menghentikan box dan menjalankan conveyor product bekerja seperti semula lagi. Berikutnya kita coba untuk cara kerja deteksi beban lebihnya atau overloadnya. Ketika conveyor box berjalan dan membawa box dan ternyata membawa beban boxnya itu tadi di atas 50 kg, kita coba masukkan inputan beban di atas 50 kg, misal 51 kg. Otomatis sudah melampaui 50 kg, di atas 50 kg akan mematikan sistem conveyor. Conveyor akan mati dan sistem akan mati. Demikian presentasi dari simulasi CS Programmer saya Adya Yuda. Terima kasih atas perhatiannya. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.